Katukad ti Basol. Di napalabas, iti misa iti Domingo. Inulit manan ni Padre Mateo ti sigod nga inmensahe na kadagiti tattao, maipapan iti ayat. Gaputa makita na adakes dagiti mapaspasamak iti ili. Ngem babaan iti mensahe na, napasagidan ti mayor. Kalpasan ti misa, kinasarita na ti padi, anasken nga agtantanang daytoy, katliklikan na ti agpasagid. Masuron met ni Astor iti panagminmensahe ti padi, ket ad-addapay anasuron ta kinatawaan ni Margarita. Kabayatan na, marurod ni Donna, ta nakita na nagkuyog na boy ken Joy. Napanda ka ni Sonia iti restaurant ni Don Juan, tabareng makita na ijay dagiti dua. Nakadanundan iti restaurant, ket naamuanda apudno ti atapda. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Oh, Donna. Hello, Donna. Joy, kung madlan no sika ti girlfriend ni Boy, ta nakadagdag kat kalaunay kan kuana. Ha? Donna, Kaya't ko lang ngay baga, Joy. Siyak ti girlfriend ni Boy. Saan asika? Isa mabalin ka di? Likli ka mo ni Boy. Ta saan ka ang maibagay kan kuana? Mamirmiraot. Anya. ne. Donna. Anya ka din ti sasawam. Boy, kaya't ko lang ang apalagipan ni Joy. Sige. Umuna akon, boy. Di ka tumakder, Joy. Agtugaw ka. Ket ituloy mo timangan. Boy. Sige, Donna, Sonia. Agtugaw kayo, tamangan kayo, Matt. Aktugaw ta ka no, Ma'am Donna. Saanan? Intan, Sonya. Napano ni Ma'am Donna? Ay, sige manong boy, surutak ni Ma'am Donna. Boy. Kaayan ayat mo ka din ni Donna? Wen? Kasta ka di. O sige, mga takit din. Saanan ani Donna ti panunutem? Agpatinggala ti kotse dito eh. Ta sana mabalin asumrak di ta kalsada. Oh. Itay pa di ka matimtimak, Joy. Kaayan ayat mo gayam ni Donna. Ngam ape asan nga iso ti dinagas mo akadwam amapan makimisa. Ket? Anya ko man usika? Boy. Awan dakas na. Nusika ti kayat ko akakuyog. Inton maminsan. Iso ti rumbang akakuyog mo. Ta iso ti kaayan ayat mo. Awan ti asino man ang makaidiktar iti kayat ko akakuyog. Boy. Ala, bumabatan dito'y kotse. Tay tulod kan ijay dagos mo. Sige, umunig kan. Katin na kon. Mapan ka iti ayan ni Donna? Saan? Adanas ka na papanakita. Sige. O sige, inakon. Boy. Anya ka iti biag ko. Kaayan ayat mo matgayaman ni Donna. Ma'am Donna, itay pa yung urayam ni Manong Boy. Ngamaawan pa'y laang. Sa dino nga tatinapanan na. Ma'am Donna, kaayan ayat na ka ni Manong Boy. Ngam, apay anadagdagdakan ni Joy. Dahil nga rod tijak magustuhan. Saan ang mabalin? Anya nga rod ti aramidam? No saan nga adaywan ni Joy ti boyfriend ko? Idumudum ko ti rupa na. Ha? Sabali nga mintang parparik na kanyak iti kinasingad da adwa. Nga inton agangay, isukat na ko ni Boy iti dayjay a Joy.
Ma'am, saan ang mabalin nga agawin na kanyak ni Boy? Anday ta. Dandan ni malpas ti kalapaw ko. Wan, ikarigatan tang ipalpas ita. Sige. Agi na natapay biit. Medyo nalawat ti Katring ay naramid ta, manipod iti runang. Ikam tulangan iti ikaman. Una. Mabalin ko ti umay maturog dito no kayat ko. Wan. Kayat ko. Tapno adda kadwak. Kat, pangiduli na may iti kwartam dito yung or-ornongam. Ikabil ko iti garapon. Kat ikalik iti daga. Dito'y sirop ti katre. Sabagay, no da makastrak. Di da mo nga daga mong kwarta na ikali iti sirok ti katre. Una. Bunganak iti husto ti kwarta. Santo ikabil ko iti garapon. Tapno saan ama dadaal. Ala, ituloy tanti ang trabaho. Tapno malpastan. Sige. Katagyaman akan kaboy. Gaputa tinulungan nak. Narabian ka mat, boy, anak. Ang agyamanak ta si mangpat ka. Kunak no saan ka manan nga ag-awed. Impalpas mi nga minday kalapaw ti gayem ko, nanang. Kastaya, Sige, inakon maturog. saan agtugaw ka ta, mangan kapay. Saan nanang? Nanganak ko ni Ije kalapaw ti gayem ko. Aya, Sige nanang, inakon maturog. Naimbag arabikan ka. kastamat anak ko. Alangaro din, yung kamaturugan. Awan, Wanya, magustuhan niyo kadi dagiti inted ko nga uniformeyo? Undi, Lord! Nagmayat! Kas natur ni! Undi korbata kami pa eh. Uwan nga Rod, payat! Kanda sapatos mi. Nagsilang. Kas kamlabak nang. Manipod dita. Kasta ti kayat ko akawasyo. Tunggal adda transaksyon yo. Iti kasta. Sana madlaw adrag puser kayo. Wan, big Lord. No adda parikot. Ibagayo adagos kaniya. Big Lord. Mabalin ka di nga kan na kami iti paltog. Iti kasta ada salak na mi. Sige. Awan parikot iti dayta. Ngamja kayat nga ramaten yo apagbalastog. Dayti kanito amadaksanak gapu kada kayo. Da kayo ti paltugak. Nalawag? Ay, wan, big Lord. Big Lord! Areglado. Kumusta ti beauty store di tabangir apasdak, girly? Anya tinapaliiw mo, itay napan ka. Ay na, madam! Man-manon ti gumata ni Jai. Sigurado ka? Wan! Nasaya at mat. Iso asayaaten nyo ti makisarita kadagiti customer. Iti kasta, maayayo da. Kat dituyan akanayon ti paggatangan da. Wan, madam! Tunggal umay agumatang, awagan nyo iti sir, wano ma'am. Wan! Kasta tararamidan mi. Nalalayang nagitipadak a girl sa kakadwatan ito ay Madam Ganda. Amuda na itabanag. Iso nga mo ti magdanagan yun. Aha. Nasaya at no kasta. Agpaliw tamanan dito'y bangir a beauty store sa niya. Taapay asanda agumatang ijay ayan na. Wan, ma'am. Di umasidag dito ayan ta, ma'am. Kita, Tay bagat, anak asinong bat ko. Agdaytan, ma'am. Anya ti kaaddayo dito'y beauty store ko? Umay kayo agpaliiw? Si kagayam takin ko iti daytoy apagtaginakwan iti beauty products, nana. Dinak awagan itinana. Bastos. Kinabastos ka di ti mga wagkan ka iti nana. Katpud no mat ngamin, agurang ka.
Neta, bastos ka talaga. Talaga asaan da ka nga isursuro dagiti naganakken ka iti panagrespeto. Sige, Sonya. Intan, daytoy agurang. Inagawnan dagiti sukita. Kunak no adda ka pa ilang di hospital. Sang-sangpit ko. Nabanugak nga rod. Isu akayat ko kumanti agina na. Hindi agin na ka. Apag iso. Adain sangpet ko a merienda. Pansit kan tinapay. Naggastos ka manan. Sa nabali tamakan met. Sige. Agtugaw kalata. Tas akon ti mangala iti plato. Adamaten na pudot adanom iti termos. Magtimpla ka motan iti kape. Ariglado, boss. Anya, boss? Ewan met. Boss ka. Ta ibabaon nak met. O sige. Siya nga rodon ti mangisagana. Kababain matkan ka. Sakon. Nabanog ka nga rod. Di sakon. Imbag man, tayo may naksinarongkaran dito'y balay. Di magasak ngamin iti dagos ni Joy. Inununang pa'y kayam tinapan iti ayan na. Adda ka di parikot iti dayta? Boy, anya ka diti trabaho ni Joy? Nurse iti hospital. Kasta? Boy, asino tinapatpatagkan ka? Ni ka di Joy? Wano siya akayan ayat mo? Apay akasta ti saludsod mo. Kaya't ko na amamon. Agpada kayo napatag kanyak. Tapay, Pagayam ko ni Joy. Ket kaayan ayat kami. ngam sabali ti makikita kada kayo. Kas kayla agayan ayat. Anya? Jak kayat ti kasta, boy. No talaga napatagakan ka. Likli ka mon, dayjay ajoy. Adatan dito ang sidag ti hospital. Sige, bumabakan ta sa pulam ni Joy. Kat damagam no anyang oras ti irurar na. Uwan, ma'am. Ibagam nga orayan ta. Ha? Sige, ma'am. Ala, ingkan. Naskan ama kumbinsir mo. Kat aglugan dito'y kotse. Panagaawid manan, Joy. Ay, masuro na kiti balay mi. Kanayo na mabartak dagiti kaaruba mi. Disturbo iti turog. Adeline, anya nga tano iti kalaang nga dagus kong agnaad. Ha? Sige, Adeline. Total, awan matlakat kadwak ijay. Kasanon, lumapan iti ti boyfriend mo. Saan ko a boyfriend ay jay? Sige, mapantapay nga ron iti balay. Taalaag dagiti kawis ko. Joy! Ha? Sonya? Agururitan ka ni Ma'am Donna. Kaya't nakakanong ay tulod ijay dagos mo. Ha? Adda ijay ruwar ni Ma'am Donna, Joy. Apay nga itulod ni Donna. Kastamot ti kunana. Kaya't nakakanong ay tulod. Takayat na ti makisiningad ka. Kasta ka di? Agyaman naklaangan, Sonya. Ngam adda ngamin papanan mi ka ni Adeline. Iso nga agyaman naklaangan, ha? Mabalin yun timapan. Tapno di kay mataktak. Pakibagalangan nga agyaman nak, ha? Hala, sana pumanaw ni Ma'am Donna. Aging kang aglugan ka, Joy. Sige, inton bigatin ang mapantay iti balay, Joy. Ha? Agsaganakan, tarurayan da ka ni Donna. Sa dino ti papanan tayo, Donna? Saan mo't adito iti dalan nga agturong iji dagus ko? Agturong da ito, iti kabangibang nga ili, Ma'am Donna. Nakaadayo tayo. Amo, gaputa imay ta dito yan, Sonya. Nagpa-share ta dito yan. Donna, Ipashare ta ni Joy. Sige, Ma'am Donna. Aday na. Dito'y tayon. Sige, rumor tayon. anya ti aramiden tayo dito igit ti kalsada, Donna. Kaya
Kasarita na imbang, Joy. Maipapan itian niya. Sonya? Ma'am Donna? Tanglam na imbag ni Joy. Ma'am? Darasang! Ma'am! Oh my God, Joy! Mapitaan! Di naktanglan Sonya. Tanglam na imbag, Sonya. Anya ti kayat asawan da ito'y Donna. Pues, kastoy ti sungbat na! Hala! Ma'am Donna! Tinong pamatan iti nakapigpigsa! Basta tanglam anay bag! Tanusan! Sikat itong paak iti napigsa! Donna! Anya ti basol ko. Tadang ranak akastoy. Agsarita ta na imbag, Donna. Saan akastoy? Ibatan naksonya! Padasang nga ibatan Sonya. Kasikat itong patong paak! Uwan, Ma'am Donna! Tantang lakmak na imbag ka! Ibatan nako naksonya! Ita, Donna. Agsarita ta na imbag. Anya ti pagkaskastam! Hoy! Mamirmirang ot. Liklikam ni Boy. Tanusan! Sa buwagak iti asido tarupam! Anya? Awan babain mo? Ako namlan na si kati girlfriend ni Boy. Agraraman ka! Day talaga yung ti pagkaskastaan. Ngam apay adi mo ibaga itinasayaat, Donna. No kastamlatan, amangan numaagaw ko kan ka ni Boy. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.